It began with an appeal for a wheelchair. Thanks to you, the result is here. Assistive aids for independence. Now we continue. Freedom has a price. Ja sam Anes Mehić, aktivista za prava osoba s invaliditetom i kvadriplegičar iz Lukavca. Moji dani su ispunjeni radom, sastancima i druženjem. Svaki moj dan je avantura ispunjena izazovima i pobjedama. Da bi nastavio sa svojim aktivnostima, potrebna mi je vaša podrška. Pomoću kvalitetnih elektromotornih kolica mogu živjeti život punim plućima. Budite dio moje priče. Vaša donacija mijenja život. Sloboda zaista nema cijene. Evo ga, napokon nova elektromotorna kolica. Da, i prije sam imao elektromotorna kolica koja nisu bila po mojoj mjeri, koja nisu imala ispravan lift za vertikalizaciju, koja su bila teška i koja su bila teška za manevrisanje u prostoru stana. Sa ovim novim kolicima sve je puno lakše, ugodnije, brže, jednostavnije i za mene sad je to veoma lakše. Sada ja vozim se kuda hoću, radim šta hoću, kontrolišem kuda, kako i šta. Ova kolica nisu luksuz, ona su razlika između prisutnosti i odsutnosti u svakodnevnom životu. Hvala svima koji su to omogućili. Every mark brings us closer to an assistive device that means freedom. You can support the campaign by making a donation through our bank account or via PayPal.